Teej los tsis tau loj thiab, xib hwb Npum Npis los tsis tau loj thiab. Muab tes rau saib saib. Cov peb tus laus mus dhia hauv tseem tsis muaj tes kiag txog siav thiab lauj. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj tseem muab zog dhia thiab, tseem nrhiav ib tug thiab na. Nws tus hlub nyob qhov twg lawm ne? Peb yuav muab ib txoj phuam rau nws pab so hws thiab na yog. Ua li cas kuv tuaj ib leeg xwb tsis coj tus hlub tuaj mas nws so tsis tau hws rau yus thiab na. Cov laus no tos tseem tu nyuj sib nraus los. Muab tes rau zoo siab rau thiab. Zoo siab. Lub nyoog 60 70 lawm kuj tseem muaj peev xwm dhia tau thiab. Qhov no kuj yog ib qho zoo tshaj plaws na.